Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, лераме бусалба вежарий, бусалба вежарий. Тахана, иншааллахӀу рахьман, 14-й, 14-гӀа урок йийр ю вай МуӀаллиму Сани олуш долу жайнан тӀера. Тахана шин элп Ӏамор ду вай, иншааллахӀ. ХӀара ду хӀара шин элп. Цо хьалуш йолу звук ш ю-кх вайн. Ш. Даш хьалхахь, даш юккъенгахь, даш чаккхенгахьа элп иштта дуьллу, муха дуьллу хьагойтуш ду. Даш хьалхенгахьа шин элпа иштта дуьллур ду. Фатхьанца ша олий доьшу иза. Даш юккъенгахь шин элп иштта дуьллу, дехьа а, сехьа а хотта а хӀуттуш, ши олий доьшу касранца. Даш чаккхенгахьа иштта дуьллу иза, шу олий доьшу, тӀехь домма хилча. Ша, ши, шу хилла-кх цунах. ХӀинца, иншааллахӀ, дешнаш доьшур ду вай, иншааллахӀ. ХӀара раш ду. Раш. Раш. Буш. Буш. Хьаьркашна тӀе тидам бахийталаш, вежарий, йижарий. ХӀара шар ду. Шар. Шар. Шакъ. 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 Шам. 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 Шак. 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 Бишру. Бишру. Ширба. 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 Шахру. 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 Нашру. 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 Шукру. Шукру. Шурбу. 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 Машраб. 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 Машриб. Машриб. Машрикъ. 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 Муштахир. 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 Муштарак. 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 Иштахара. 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 Яштахиру. Яштахиру. Ибраншакъа. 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 Ябраншикъу. Ябраншикъу. Ша, ши, шу, раш, буш, шар, шакъ, шам, шак, бишру, ширба, шахру, нашру, шукру, шурбу. Машраб, машриб, машрикъ, муштахир, муштарак, иштахара, яштахиру, ибраншакъа, ябраншикъу. Вежарий, йижарий, дика Ӏамаелаш урок, дуккха а ешалаш. Тетрадь тӀе переписать дича кхин а гуттар а дика ду шуна. АллахӀа аьтто бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Заодно и писать, братья и сёстры. Много раз читайте, выучите, бисмиллах. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.